Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ketemu lagi bosku di channel kami. Masih di area proyek jalan tol bos. Kita kali ini ada di Kecamatan Sawit bosku, Kabupaten Boyolali. Aktivitas pengurukan bosku. Di sebelah tiang-tiang jembatan di Kecamatan Sawit ini bos. Setelah beberapa hari ini bosku tidak bisa masuk armada dump truk. Kebetulan hari ini lumayan cerah bosku, meskipun agak mendung sedikit tapi pengurukan lancar bos. Mendung meneh, Mbak. Ayo. Lokasi yang dulu bos, tepatnya di pinggir sungai yang kemarin sempat longsor bosku karena banjir bandang kemarin. Ini lagi dilakukan pengurukan untuk memaksimalkan tanahnya bos, karena ada yang sempat tergerus dan longsor ke sungai bosku. Cuaca malah mendung lagi bosku. Untuk melancarkan pengurukan bos, diratakan dulu pakai bulldozer bosku, baru dipadatkan bos. Dari tadi pagi bosku sampai siang ini tadi lumayan cerah. Ini malah siang ini mendung datang lagi bosku. Mudah-mudahan tidak hujan bos. Yang jembatan yang akan dipasangin beton-beton bosku, yang baru aja disusun bosku dan disambung bos. Pemasangan kapan kita belum tahu bosku.